Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni'n darganfod gwerthoedd coll mewn cwestiwn lle mae gennym ni cyfrannedd gwrthdro. Felly, gadewch i ni ystyried y cwestiwn yma'n fan hyn. Os gall 3 ffeiriant tyllu gloddio twll mewn 8 awr, faint o amser byddai 4 peiriant yn ei gymryd? Nawr, yn gyntaf, pam fo hwn yn gwestiwn cyfrannedd gwrthdro? Wel, ystyr cyfrannedd gwrthdro ydy 2 fesur sydd yn mynd i gyfeiriadau gwahanol. Felly, os di un mesur yn mynd yn fwy, mae'r llall yn mynd yn llai, neu os di un mesur yn mynd yn llai, mae'r llall yn mynd yn fwy. Na dyna di'r sefyllfa sydd gennym ni yn fan hyn. Mae gennym ni 3 peiriant sydd yn gallu gwneud twll mewn 8 awr. Na mae'n gofyn faint amser byddai mwy o beiriannau yn ei gymryd. So mae'r 3 peiriant wedi mynd yn fwy i fod yn 4 peiriant. Wel, synnwyr cyffredin yn awr, os oes gennym fi fwy o beiriannau i wneud y gwaith, mae'n mynd i gymryd llai o amser i wneud y gwaith yma. Mae'r 2 beth yna yn gweithio yn erbyn ei gilydd. Y peiriannau yn mynd yn fwy, yr amser yn mynd yn llai, a mae hynny'n golygu mae cyfrannedd gwrthdro sydd gennym fi yn fan hyn. Ond sut dwi'n ffeindio'r atab i'r cwestiwn? Wel, i wneud hynna, fyddai'n gosod allan o wybodaeth yn gyntaf mewn tabl. So, na i gychwyn tabl fach ar y chwith yn fan hyn yn awr i ddangos wybodaeth dwi wedi cael o'r cwestiwn. A fyddai yn bersonol ar eid beth bynnag sydd angen cael ei ffeindio yn yr ail golwm yn fan hyn. A mae cwestiwn yn gofyn iddo fi faint o amser mae'n mynd i gymryd. So, na reid felly'r amser yn yr ail golwm. A wedyn, y peth arall sydd gennym fi yn y cwestiwn yma ydy faint o peiriannau sydd gennym fi. Felly, nifer y peiriannau yn reid yn y golwm gyntaf y fan hyn. Nawr, darllen y frawddeg gyntaf eto, mae 3 peiriant yn gallu gwneud y gwaith yma mewn 8 awr. Y cwestiwn ydy faint amser byddai 4 peiriant yn ei gymryd. Nawr, beth sydd angen i wneud felly yn y cwestiwn yma ydy newid y 3 yma i fod yn 4 rhywsut, a dyn ni yn cael fan hyn defnyddio symiau lluosi a rhannu i wneud hynna. Nawr, ar y chwith fan hyn, yn ddangos un ffordd o wneud hynna, ydych unedol dwi'n galw hwnna. Nawr, yn ydych unedol, dwi'n newid y 3 yn gyntaf i fod yn 1, a byddai wastad gwneud hynna drwy swm rhannu fo fo'i hun, rhannu efo 3. A wedyn y targed i fan hyn ydy 4, dwi eisiau newid yr 1 o'n i fod yn 4, a'r swm i wneud hynna ydy lluosi efo 4. Nawr wedyn ar y ochr dde fan hyn i ddelu fo'r amser, dwi eisiau gwneud symiau sydd yn gysylltiedig â hein yn fan hyn, ond nid yr un symiau. Oherwydd cyfrannedd gwrthdro sydd gennym fi, dwi angen gwneud y swm wrthdro. Felly, ar y chwith fan hyn, mae gennym fi rhannu efo 3. Y swm gwrthdro di hwnna, di nid rhannu efo 3, ond lluosi efo 3. Mae 8 lluosi efo 3 yn 24 a 24 awr fan hyn. A mae hwn yn gwneud synwyr iddyn ni, os di 3 peiriant yn gallu gwneud y gwaith mewn 8 awr, wel, os gennym ni dim ond 1 peiriant, mae hynny'n gymryd mwy o amser yn dydy o fan hyn, 24 awr. Felly mae'n gwneud synwyr. A wedyn, i gyd fynd efo'r lluosi efo 4 ar y chwith, nid lluosi efo 4 ar y dde, ond y swm wrthdro, rhannu efo 4. A wedyn, mae 24 rhannu efo 4 yn 6 awr. A dyna ni wedyn yr atab i'r cwestiwn. Os oes gennym fi 4 peiriant yn gwneud y gwaith, mae'n mynd i gymryd 6 awr. A mae yn cyfrannedd gwrthdro rydd mwy o peiriannau llai o amser. Ond jyst i gael dangos i chi, na nid yna'r unig ffordd o wneud y cwestiwn, sy'n rhaid i fi ddefnyddio'r dull ar y chwith fan hyn, y dull unedol. Os dwi'n ailadrodd y cwestiwn yn awr, eto mae ffurfio union yr un colomnau, nifer y peiriannau a'r amser. A dyn wybodaeth eto o'r cwestiwn, mae 3 peiriant yn gallu gwneud y gwaith mewn 8 awr. Nawr, ffordd arall o newid 3 i 4, yn lle bod mynd trwy 1 yn fan hyn. So, ni'n gallu mynd fyny at 12 yn gyntaf, ac i newid 3 i 12, so ni'n gallu lluosi efo 4. A wedyn, so ni'n gallu mynd lawr i 4 drwy rannu efo 3. Wedyn, ar y dde, be ydy'r symiau sydd yn cyd-fynd efo hyn, y symiau gwrthdro, wel, yn gyntaf, nid lluosi efo 4, ond rhannu efo 4, ac yna nid rhannu efo 3, ond lluosi efo 3. Gwneud y symiau wedyn, mae 8 rhannu efo 4 yn 2, felly 2 awr yn y canol, ac yna mae 2 lluosi 3 yn 6 awr i orffan. Ac unwaith eto, ydych chi'n gweld
bod ni wedi derbyn yr un atab ar y diwedd. Nawr, cyfle ydych chi nawr roi cynnig eich hun ar y math yma gwestiwn. Mae yna set o gwestiynau tebyg yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Cyfle ydych chi felly estyn beiro papur allan i roed cynnig eich hun yn nhw, a wedyn unwaith ydych chi'n gwneud hynna, gwiriwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.